Waang, den paratian ang yo lah basilantiangan onang. Silantiangan baa den? Dak jaleh sadang panih kami jang lah. Lah mati gaek basilantiangan, nan kini bitu yo lah. Dak ka salasai di siko nampak, apolai ado nan paja tu. Ha. Waang, den paratian ang yo lah basilantiangan onang nampak. Silantiangan baa den? Baa ka indak dek ang? Iko bateh di siko. Ang lantak di siko. A bara jarak antaro tanah nan asli jo bateh nan asli jo nan ang lantak? Banyak carito ang. Iko ang nan maliek dulu nak. Ni siko sabana lu. Ha, kecek ang. Ang kecek iko aden nan maliek. Iko jo lah lamo tagak di siko, kan lah badaun, lah baurek nampak dek ang. Dek jaleh dek ang. Gaek dulu maagiah tanah sapetak sorang kito. Ah, jadi lah cukuik ukuran lah. Cubolah bateh ko dek ang tu ukua ka muko. Ah, tu bagi duo beko ah. Kalau ndak kurang ukuran nan dek den ko gara-gara lantak di siko ko, ko bukti ang malantak ko. Nan kalau mak dek ang jo, lai takona dek ang. Jarak dari dango ko dulu kamari sameter nyo. Ang buek sameter satangah. Ado bukti dek ang. Waang nan gilo mageser-geser, satiok ari, satiok bulan, ah, batambah jo sajongka-sajongka taruih. Ka ang baok mati tanah atau baa? Eh, nan manyapu dango ko tiok ari kan waang. Ang sapu-sapu ang ka apo taruih? Ang alih-alih taruih. Manyapu tu dak ka manggeser bateh tanah doh. Tapi nan tonggak ko ko, ha, nan lantak ko ko nan ka manggeser bateh tanah. Dak jolih ko, iko ko dak dulu doh ko. Kecek ang. Dak ado ko dulu doh. Sabalun babagi yo alun ado. Dek lah babagi mangko ditanam dek gaek di siko. Tu tando ang alih ah. Ah, tu tando lele dang. Banyak carito ang, Pak Den. Ukua yo. Kalau dek den dang, eh. Dak ado masalah dek den ah. Walaupun ang geser bana sampai ka kian ah. Soal tanah ko dak ka den baok mati doh. Tapi nan dak lomah doh, ang dak mangecek, ang kecek jo lah, ang paralu tanah, dak cukuik tanah nan diagiah ang gaek, ang kecek ka den, den bagi. Iyo kalau lai ka ang bagi jo ang, Bon. Agiah je lah, bia je lah. Mangecek ka den. Oh, harus ngecek lo ka ang? Harus mangecek. Tapi awak dunsanak nyo. Wak dunsanak tu ang basilantiangan ka den. Biaso jo no, tapi awak sanak. Abah etong-etong lo ang ka den. Ako tanah den ambiak baa? Ko iyo sanak ang. Tantu ndak muah doh ang. Kan jua tanah nak. Jua. Ka ang bali tu. Ha? Ko ang jua den bali. Ah, dak paralu ang bali, ang ambiak jo. Bara ko 7, bara kilo 7 dang. Bara garobak, bawa pulang dang. Ha. Tu yo sakik ati den, dang. Lain kecek den, lain lo kecek ang. Ang dikecek nak, eh. Kok dak sekolah, lai sekolah dulu. Ha. Sajak sekolah parangai ang bajingkahak nan dek urang, kok ndak dek ang lo. Iyo sakik ati den, lah ilang raso baso basi sabagai dunsanak den, ah. Lah ilang dek ang. Ang kok ndak ka den kaduan ka pulisi lai. Oh, kaduan yo ang. Kama yo ngadu. Ayo kurang sanang den, dang. Ah, baa caro ang nan lomak. Ni alang. Eh, den lo ko. Ani yo ang. Yang bawa na den kamari. Ang nampak salamo ko den lunak dek ang. Ha. Yang cubo nan jadi tanang lo. Alun deh miang. Ha, itu barunyo. Nan kasanan waang. Ha, ang nan salah. Masalah saya lah secara dasar. Ah, jadi. Ha. Sisio den godang jantan ni lai sampai kini jantan ni lai dah. Sampai dah. Anjing tu dah. Ayo. Gantiang anang ya. Nak mambunuah ang. Onde mande, ko manga baduo ka? Awak lah bi godang sado. Bacokak gai bantuak anak-anak. Badan lah bi godang-godang sado. Utak tak ado doh. Kenek lo pado somuik lai. Kalian badunsanak baduo, cocokak pijak kalian kaduo lai ko. Eh, alah yo. Ah, kecek ang caro. Ah, kecek ang caro. Ah, kecek ang caro. Badan godang-godang, tapi utak sagodang utak, utak samuik kecek ang, kan pijak-pijak kami. Dah jadi sadang panih kami, jangan urusan ang. Eh, alah yo, dikeceknyo elok lah, elok cek eh. Ang jan soto-soto lo lai. Urang badunsanak ko mah. Dunsanak, dunsanak. Ko dunsanak lo ko mah. Ah, masalah sabona ko. Tiok garik jo mode ko. Tiok sabonta. Dak rancak caliak urang. Ah, masalah sabona. Iyo, Miang. Untuang lah ang ingek ni kito ko badunsanak ko, ndak den pulun lo ang di iko nyo. Yo jaleh dek ang. Tanah ko kan dibagi dek gaek kami sapetak sorang. Alia-alia lantak tu tu. Apo? Tiok sorang tu alia-alia. Sainggo bateh tanah tu lah dakek ka dapua den lah. Baa ka sakik ati den dang. Waang nan malia dulu tu ang tuduah den. Aden malia ka nan sabona dang. Anak maulang je liak, abah kini sabona, ha? Baa nak sakik ati den deh. Tuduah den malia, padahal inyo nan malia dulu, taun patang itu lo den alia. Tu lah tumbuah batang kayu deh. Den jo waang yo, ang tangan ni dia mantik tu. Apo ciang, aden nan malia, den malia dek karano waang alia, mangko den alia ka tampek samulo liak, ang kecekan waang den tangan ni. Ang kan samo main tangan lo dek den, awak samo konai nyo kan. Alah, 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 mah, alah, mah. Lah mati gaek basilantiangan, nan kini bitu yo lah, dak ka salosai di siko nampak, apolagi ado nan paja tu. Ha. Kito salosaian lah di galanggang tu nah. Jadi? Di galanggang tu kito salosaian. Eh, urang ado acara, tu gubernur tibo ka bawah. Bialah acara tu, aden. Ado salosai di paja tu. Ingat, Lang. Jadi? Eh, pasti kali lah, cari mulai kecek nampak tu mah. Oi, deh, kali ndak mulai kecek ni. Dulu je, Lang. Baliaklah ka rengkang dah. Jajuk dah cari kau. Ah, beko lah awak salasaian masalah ko. Soalnyo urang ado acara di situ. Tapi ang kalua yo, tam, den ko. Karano den nan ambiak-ambiak. Salasaian acara ko lu. Jadi? Karano di lokasi tampek awak kini ka baebo ko, ndak mungkin lah. Kan sadang dipakai dek urang. Ini mungkinnyo manyalasaian masalah ko siko nyo. Ndak salasai deh, urang rami deh. Beko lah. kami haturkan kepada Gubernur Provinsi Sumatera Barat. Selamat datang di tempat acara. Sairiang malam jo barabah, barabah lalu malam mandi. Sairiang salam sarato sambah, sambah lalu salam kambali. Tagalok ambo ka marabah di ladang urang Koto Marapak, baringin patah tatimpo. Tagalok ambo ka manyambah, lah tasuruah jo niniak mamak di hadapan kito basamo. 10 jari nan kami susun, ampun jo maaf ka urang banyak, aka kurang pandapek balun, manggigia di bawah tagak. Ramo-ramo tabang layang, malayang ka Koto Tangah. Indak carano alang kapalang, lah tibo di tangah-tangah, tibo di lingkuang urang nan rapek. Buruang sinurak, buruang sinuri, manari-nari di ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak carano nan lah datang. Pinang sadidi mintak digatok, siriah sacabiak mintak dikunyah. Sambiakan rokok pamenan tangan. Pak, kan kita lanjutin. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa taala memberikan kebaikan untuk kita semua. Kegiatan kita mencapai lancar dan berakhir. Cita-cita dari Ade Arma Gadang Bagonjong akan disampaikan oleh Allah subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, diresmikannya Lembaga Bantuan Hukum Rumah Gadang Bagonjong Kabupaten Tanah Datar oleh Gubernur Provinsi Sumatera Barat. Baik, dilanjutkan dengan prasasti oleh Gubernur Provinsi Sumatera Barat. Saksikan pelepasan balon juga sebagai tanda diresmikannya. Kita hitung mundur, tiga, dua, satu. Ya, tepuk tangan kepada seluruh hadirin tamu undangan kami yang berbahagia. Dan selanjutnya, penyerahan plakat dari Ketua Lembaga Bantuan Hukum Gubernur Sumatera Barat. Silakan diabadikan oleh media, fotografer. Diabadikan sejenak. Tiga, dua. Ado polisi tadi, wah, buang tangan deh. Sana. Ah, masalah tu. Ah, masalah sini. Iko, Buya. Tanah awak dialia-alia deh. Iyo. Tak masuak ambo tu. Ini maalia-alia bateh tanah kami ko. Ah, ini nan maalia. Ambo ndak bisa ambo di situ, nah. Ah, kama awak dikaduan ka polisi, Buya. Apo ndak bisa minta bantuan ka LBH, Rumah Gadang Bagonjong ko? Di ma LBH, Buya? Apo nyo, ha? Rumah Gadang Bagonjong. Oh, bisa siko, bisa, Buya. Siko. Nyo apo mambantu ko, mambantu penyelesaian. Masalah saya di situ. Bisa. Ah, iyo. Ah, kebetulan Buya ado siko. Insyaallah. Lah. Lah, insyaallah. Ma ketua tadi? Tu, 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 Pak Zainal. Ah, ko ketuanyo. Iyo, langsung, Pak. Langsung. Insyaallah. Ko bantu ko, dunsanak awak ko. Ado masalah tanah. Ah, iyo, tu. Tu bantu geser-geser bateh tanahnyo, Pak. Iyo, iyo. Bisa disalasaikan siko, Pak? Itu disalasaikan nanti. Jadi, Pak. Disalasaikan. Bamadu, ah. Insya Allah. Malu siko. Yalah, insya Allah selesai. Insya Allah selesai. Pak, makasih, Pak. Ya, makasih. Pak. Makasih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari pemerintah kecamatan, pertama tadi juga agak kaget. Begitu di akhir acara disuguhi oleh adegan ada dua orang yang terlibat cekcok. Jadi kami berpikir ini memang kejadian sebenarnya. Kemudian kami tanyakan dengan Pak Wali, Pak Wali Nagari pun tidak menyangka hal yang demikian. Alhamdulillah kami melihat ini mungkin suatu hal yang cukup bagus juga dari pemeran aktingnya, menggambarkan tadi ada persoalan dan memang dalam persoalan tersebut menghendaki ada peranan dari LBH kita. Memang momennya sekarang launching LBH Rumah Gadang Bagonjong. Dan kami melihat ini suatu hal yang positif dan mudah-mudahan ini juga direspon bukan hanya sebatas ada bentuk skenario, tapi memang bagaimana memang bisa menampung apa persoalan yang terjadi. Apa yang disampaikan dengan adegan tadi memang kenyataan yang banyak terjadi juga di masyarakat kita, persoalan-persoalan menyangkut hak, menyangkut pusako, hak pusako yang mungkin juga ada yang berkaitan dengan hukum. Jadi kita berharap memang dengan ada LBH Rumah Gadang Bagonjong ini bisa memfasilitasi persoalan-persoalan hukum, terutama bagi masyarakat kita yang membutuhkan. Bagi Bapak Ibu yang menyaksikan, silakan jangan lupa di-like, komen, share, dan subscribe Sijangek TV. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pemirsa, kita akan bincang-bincang sejenak tentang bagaimana harapan dan segala sesuatunya tentang LBH ini untuk ke depannya. Silakan, Pak. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan yang sangat baik ini, saya selaku mewakili Kerukunan Keluarga Tanah Datar Jabodetabek yang disebut dengan KKTD, tentu merasa cukup bangga dengan hadirnya LBH Rumah Gadang Bagonjong. Saya secara pribadi juga ada kebanggaan tersendiri dan mungkin ke depan berharap ada kerjasama yang lebih intens dengan LBH Rumah Gadang Bagonjong. Karena background saya juga sebagai orang di bidang hukum, kita juga mengelola LBH di Jakarta. Tadi saya sudah bincang-bincang dengan Pak Ketua. Mudah-mudahan LBH ini akan menjadi tujuan bagi masyarakat untuk mendapatkan perlindungan hukum. Perlindungan hukum itu kita artikan dengan dua hal. Pertama, perlindungan hukum secara preventif, yang kedua secara represif. Preventif itu adalah melakukan perlindungan hukum di luar proses penegakan hukum. Bisa kerjasama dengan masyarakat, dengan tokoh masyarakat, perguruan tinggi, dan yang lebih penting tadi adalah, tadi waktu sambutan juga disampaikan, kerjasama dengan penegak hukum, dengan Pemda. Tapi menurut saya ada satu lagi yang lebih penting, yaitu perlindungan hukum melalui preventif itu melibatkan tokoh masyarakat, melibatkan kelembagaan masyarakat. Misalnya, niniak mamak dan tokoh-tokoh lain. Mereka bisa untuk mengayomi kaumnya, mengayomi anggotanya, sehingga tidak perlu berperkara di pengadilan atau membuat laporan polisi. Ini disebut dengan preventif. Dan di dalam dunia hukum kita, kalau dalam konteks pidana, ini ada namanya diversi. Jadi kita tidak perlu berperkara. Nah, keberadaan LBH Rumah Gadang Bagonjong, kita berharap akan dapat memberikan edukasi ini, bekerja sama bukan hanya dengan penegak hukum, tapi juga dengan masyarakat secara keseluruhan, untuk dari segala lini kita mencoba memberikan pengayoman hukum, perlindungan hukum kepada masyarakat sesuai dengan metode-metode yang dijamin oleh hukum atau peraturan perundang-undangan. Demikian, sekali lagi saya mengucapkan selamat untuk LBH Rumah Gadang Bagonjong. Mudah-mudahan akan menjadi tujuan masyarakat mendapatkan perlindungan hukum, baik preventif maupun represif, menjadi mitra bagi pemerintah di dalam membuat regulasi-regulasi dan menjalin kerjasama yang terukur dengan penegak hukum, sehingga penegakan hukum itu bagi masyarakat, LBH menjadi kepercayaan, bagi penegak hukum menjadi mitra Sukses untuk LBH Rumah Gadang Bagonjong. Terima kasih. Baik, terima kasih, Pak, atas penjelasannya yang singkat, padat, dan sangat bisa dimengerti oleh pemirsa melalui channel Sijangih TV. Sekarang kita akan bincang-bincang sedikit juga dengan Bapak Ketua LBH, oh ya, LBH, Rumah Gadang Bagonjong, dan apa yang kira-kira perlu Bapak sampaikan kepada masyarakat melalui channel Sijangih TV ini? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Dengan telah diresmikannya LBH Rumah Gadang Bagonjong merupakan aspirasi atau aduan masyarakat, khususnya masyarakat Tanah Datar, umumnya masyarakat Sumatera Barat. Dalam hal ini, LBH Rumah Gadang Bagonjong, sesuai dengan motonya, yaitu membantu masyarakat miskin, masyarakat yang buta hukum, untuk dapat, dalam hal ini, baik sebagai konsultan hukum, konsultasi hukum, pendampingan hukum, kuasa hukum, baik di bidang perdata, pidana, tata negara, dan lain sebagainya. Maka oleh sebab itu, kami minta, kami mohon kepada seluruh lapisan masyarakat untuk dapat bersinergi dengan Lembaga Bantuan Hukum Rumah Gadang Bagonjong. Hanya itu yang dapat kami sampaikan. Kami akhiri dengan alhamdulillahirabbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kepada Bapak yang sudah menyampaikan atau menerangkan apa fungsi LBH tadi. Mudah-mudahan bisa kita pergunakan dengan sebaik-baiknya. Terima kasih. Tanya sedikit kepada Bapak dan Ibu, kira-kira dengan kehadiran Lembaga Bantuan Hukum ini, bagaimana kesan Bapak dan Ibu? Bapak ada. Bapak. Baik, terima kasih. Kesannyo, pertamo, di tengah-tengah masyarakat, itu pertamo sangat diperlukan oleh masyarakat lembaga bantuan hukum ini. Seperti ada sambutan tadi dari Wali Nagari. Jadi, banyak permasalahan-permasalahan hukum di masyarakat itu, ya, di tengah-tengah masyarakat, termasuk di pemerintah nagari itu kan banyak permasalahan hukum. Jadi, dengan kehadiran lembaga bantuan hukum ini, ya, akan menyadarkan masyarakat dengan kesadaran hukum dan menyelesaikan dengan sebaik-baiknya, ya, bantuan hukum dari LBH itu sendiri. Barangkali demikian. Baik, terima kasih Bapak dan Ibu atas tanggapannya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Sijangih TV di YouTube. Makasih, Pak, Bu. Assalamualaikum. Salam.